saun hati gora do hadameon mi asa tutu hami mangulu songon aka anakonmu di Portibion. Amin. Patik ni debata huria ni Tuhan Yesus Kristus tatangihon mapati ni debata nani enet sian konvensi HKBP tahun 1936 bidu 5 khusus taringot tu lingkungan hidup taha porseai jala taha tidak kodo ditopa debata do jolma nang inganan permainan dohot inganan pangulaonna di Portibion ibana do napuna na sude na mga lehon hanguluan tu sude na tinopanay inganan ni pangulaon ni jolma imadarat laut dot hajak kajang dilehot debata do huaso tu jolmai laho paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagok ulaon ni Kristus do paluao jolmai nasa tinopanay songoni Portibi sadarion marhiteon taha tidak kodo tanggung jawab ni jolma pangulahon manang melestarikan sude tinopa ni debata asaboy ibana mangula hipas dohot marhasonangan manang sejahtera talo do aka usaho namanegai lingkungan marhite panutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan talo do aka usaho na mangalituhi ae dot awang-awang manang udara nang akka panirisan manang limbah na marisi panirisani pola tahe manegai aek si inumon suang songoni akka pencemaran udara na manegai parhosaan ni jolma atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata lau mangulau nombar tu patik nai ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulau nombar tu patik mi amin. Tuhan
bagasan uduk serep ni roha tato poti madosata nagudangi martangiang mahita. Ale debata panopalangi do tanoon rodi nasa isina. Nahutadahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan si palua hami. Hodo na mamanopalangit do tanoon do sude isina marhite hatam. Masai uli jala dengan situtudo sude na tinopami. Dihaholongi hodo sude akka jadi-jadianmu. Jaladang hea ditinggalhon sude na tinopami. Ditopahodo hami jolma tumiru rupam. Jala di palumehon hodo tu hami. Asagabe juru bagas diakka na tinopami. Ali amang nabasa hutopoti hami masaileas dorohanami mida hadirion ni akka na tinopami. Holan narikot tu diri nami jolma sabingdo nahu parhamaul hami alani gabe husegaima tano inganan hanguluan nami. Ale debata hutopoti hami ma marhite hajahaton nami gabe gok sampa akasunge dohot tau marmagoan akatobak dohot harangan mahiang akamual mata agoan inganan akana pahapahanan jala makorhon ni sude gabelam moho portibi inganan nami on. Ale debata hodomual ni hanguluan dohot haluaon disude tinopam lehon madamemi disude jadi-jadian ni tangan mi. Ale Tuhan debata jojok doro akamara nadi humaliang hami logo niari do masursur mohop niari aek magodang do lan na asing sudena ala ni hajahato dohot halang sungon nami asima roham saise sama dosa nami naso majagahon hinauli ni tinopami. Saise sama dosa nami radokon akan tinopam oleh Tuhan. Ale debata mual ni hanguluan pasuang mahanguluan di tanoon. Topa rohana yas jala pai baru mato dinami. Bahen mauli jala dengan muse sudena tinopami. Gohi sadok portibion marhite holong ni Kristus. Rajai sadok portibion marhite damemi. Huriani Tuhan Yesus Kristus tatangihon mabaga-baga ni debata taringo tu hasesaan di dosata. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah nungahu pola hupasisi pangalosim sian songon obun jala songon obun namon manorop akadosa sai mulak maho tuau ai au dosi paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
KBG mahata ni debata nagabe epistel dihita hari mingguon imana tersurat di Filipi sada mamuka sian ayat 20 sada saharu di 30 ai Kristus do hangulua diau jalalaba nang hamatean dua sado manosak au malungod doau borhat asarap dohot Kristus ay dumenggan situtudoi jala makaposi i huboto ma miad doau jala tinggal rap dohot hamu sude laho patimbul jala pahisa hapor siau muna asal tu barita nauli ni Kristus ma pahobar hamu parsaora muna asa huida di hamu dinaroi ahu manang hubege taringok tu hamu tagan padaudau dope pabua nahot hamu jongjong di bagasan hasadaon ni todi jalarap marukil marsadani roha maka porsiai barita nauli ai pola dia sini roham hon tuhamu marsitaonon humokop Kristus ndada holan nama kaporseai ibana ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jalanau peotsa amin. Tidakon maha porsiau tai songon nati hina tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di bata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natmo palangi do tanon au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai imana tinubuan si Maria naga begabian si Anton di Porbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal lo ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon namanai di surgo lahundul di siamon de bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pa imamula sogo tu tanoon
Mauhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea itu di porbadia. Jala dong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa. Do dia tai namandong. Mula mangulu so daging halak naong mate. Do dia nguluan na soras sudah. Amin.
Horasma dihita amu amanginang. Selamat hari Minggu. Tik-tik di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 24 September 2020 tolu. Partangyangan Week Rabu 27 September 2020 tolu pukul 10 siang. Week Sunan Giri Kayu Jati di Bagasni Keluarga W Tambunan Borugultom Pulau Mas Residen Blok Sada nomor 12 Pulau Mas Jakarta Timur. Week Rawamangun tolu dohot Rawamangun opat digabung di Bagas ni Keluarga Posma Hasi Tompul Dice Boruhutahayan Jalan Tambra Raya nomor 34 Rawamangun Jakarta Timur. Tempat partangyangan di ruang Timotius. Partangyangan Keluarga Parhalado. Selasa 26 September 2020 tolu pukul 10 walu maringanan di gereja di Patupado Partangyangan Parhalado Partohonan Rap Dohot Keluarga. Pinangido Sude Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun Rap Dohot Keluarga Asa Mandahoti Partangyangan ni. Pandidion Nabadia. Minggu Sada Oktober 2020 tolu di Panmingguan pukul 10 di Patupa Huriata do Padidio Nabadiatu Dakdanak. Ruasna naing mamboan Dakdana Manjalo Pandidio Nabadia asa Roma daftar Uhud Marguru tu Gareja di hari Jumat 29 September 2020 tolu pukul 16 tolu puluh. Jala dibuan masurat pangantar sian Sintuawik akte kelahiran dohot kartu keluarga keluar Huria. Bulan Diakonia. Bulan September 2020 tolu ima bulan Diakonia HKBP Rawamangun. Bulan Diakonia nungata mulai na di hari Minggu tolu September 2020 tolu jala Minggu Sadarion 24 September 2020 tolu ima di panutupan bulan Diakonia. Amplop bulan Diakonia di Parade Doganu Parmingguan di bulan September 2020 tolu jala tapasahat marhite kantong pelean violet manang boi tak transfer tu rekening Huria HKBP Rawamangun Bank Mandiri nomor 006 00 sia 270 4596 di Sude Parmingguan Simpul Majahat Tikting Adongdo Madok Hata Sian Dewan Diakonia. Pelepasan Sintua pensiun. Minggu 8 Oktober 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 di Patupa Huriata do acara pelepasan Sintua pensiun ala naung marumur 65 tahun. Ima Sintua Jonggi Jones Siahaan Wik Rawasari Cempaka Putih. Sintua Jesina Boruhutagalung Sianwik Cipinang. Sintua Charles Tampu Bolon Sianwik Cipinang. Parheheon Remaja. Minggu Sadarion 24 September 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 dohot pukul 10 sada di Patupa dopat nutupan Parheheon Remaja. Simpul Majahat Tikting Adongdo hata sambutan sian remaja. Kebaktian Padang Seksi Perempuan Huria atau SPH Rabu 27 September 2020 tolu mulai pukul 6 maringan di Highlanders Sentul di Patupa do Kebaktian Padang Seksi Perempuan Huria di HKBP Rawamangun. Binangido Sude anggota SPH asa Mandohoti Kebaktian Padangi. Malam Keakraban Naposo. Sabtu 7 Oktober 2020 tolu maringan di Hotel Grande Valore Cikarang Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Rawamangun Patupa malam keakraban Naposo Sending dohot syarat boi ma dijahah di Harotas Tikting. Informasi dohot pendaftaran boi ma menghubungi panitia. Panitia Pembangunan Graha Nomensen. Hombar tu rencana penataan bangunan dohot revitalisasi area HKBP Rawamangun. Panitia Pembangunan memerlukan
konsultan perencanaan berpengalaman, Naung memiliki SBU. Pendaftaran dibuka 25 September saat tanggal 9 Oktober 2020 tolu. Syarat dohot hatutuan boima menghubungi panitia pembangunan Geraha No Mensen HKBP Rawamangun, jala undangan terbuka untuk umum. Ruas Natamba. Minggu sadarion tajalo dogabe ruas Natamba, ima keluarga Septian Alexander Simamora, Novalina Gresi Astika Borusitorus, Rab dohot sahalak yanakon nasida, Rosian HKBP Resort Sidikalang. Alamat Jalan Johar Baru Sada nomor 8 Jakarta Pusat, Wik Rawasari Cepaka Kuti. Jongjong maham. Enggak ada berarti ya. Tuhan ta, mama sumasua nasida gabe ruas nama ngolu di tengah-tengah ni huriata tarlomobi di jolo ni Tuhan ta. Tikting naing marbagas, tikting paduahon, sada. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ima, Indra Gideon Rabhoras Samosir. Ruas ni HKBP Pondok Timur Bekasi, anak ni Amata Olo Samosir, tubuh ni Inata Nurhaida Boru Siburian. Dohot Oroana Oktora Kemala Boru Marpau. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cepaka Putih, Boru ni Amata Wesley Herman Marpau. Tubuh ni Inata Marintan Boru Sirait. Pamasumasuan di hari Sabtu 30 September 2020 tolu pukul 8.30 di Gereja HKBP Pondok Timur Bekasi. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagason Marodo Daniel Kenny Sibarani. Ruas ni HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading. Anak ni Amata Parlaungan Sibarani Nahinan, tubuh ni Inata Rosdiana Boru Hutahayan. Dohot Oroana Karima Dwi Aprina, ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus. Boru ni Amata Bambang Sukantri Nahinan, tubuh ni Inata Hafsah. Pamasumasuan di hari Sabtu 30 September 2020 tolu pukul 8.30 di Gereja HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading. Tuhan ta mama sumasuan pasaripeon nasida gabe pasaripeon nadenggan di tengah-tengah ta tarlobi di jolon itu hata. Pelean dohot aka udut na dibuat-buat tuak tajahama di harotas tikting. Naung di paradini huriata di pasu-pasu debata nama aka barita namasa. Dohot uluan aka sipatu pauta bahen sanggap di guarna. Songon mama tikting di huriata minggu sadarion. Horas. Shalom. Napinar sangapan amang uluan pandita Siburian, sintua dohot paralhalado HKBP Rawamangun, abang dan kakak Naposo Bulung, amang inang serta teman-teman remaja yang kukasihi. Horas Madita Suhud. Saya di sini mewakili teman-teman remaja HKBP Rawamangun yang sedang merayakan Pesta Parheon remaja kami atau kebangkitan remaja, akan menyampaikan 1-2 kata baik kepada kita semua yang hadir di dalam gereja ini maupun yang mengikuti ibadah secara live streaming. Amang inang, kegiatan Parheon remaja tahun ini mengambil tema sesuai dengan orientasi pelayanan HKBP di tahun 2023, yaitu kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar, yang diambil dari Filipi 2 ayat 12. Kegiatan Parheon ini kami mulai dari pembukaannya pada tanggal 25 Agustus 2023 bertempat di gereja ini. Kami mengadakan 3 cabang perlombaan, lomba futsal, solo vokal, dan juga badminton.
kami mengundang gereja-gereja tetangga kami, HKBP Tanjung Priuk, HKBP X Saudi, dan juga HKBP lainnya. Kami di sini ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah mendukung kegiatan Parheyon ini sehingga dapat berjalan dengan lancar. Kami juga meminta maaf apabila masih ada kekurangan yang kami lakukan selama kegiatan Parheyon Remaja ini. Dan yang terakhir, kami harap Amang dan Inang dapat mendorong putra-putrinya untuk aktif dalam kegiatan remaja di HKBP Romangun ini, agar kita remaja dapat meningkatkan pelayanan kita di gereja HKBP Romangun ini. Tak hanya kata sambutan dari saya, kami juga remaja ingin menampilkan kur persembahan setelah saya membacakan kata sambutan ini. Sol de Gloria, kiranya Tuhan yang selalu dipuji dan dimuliakan. Oleate. Ta fungsional lausongoni nang amang pad dohot inang situa lumomima dihamu amang inang dohot ruas ni huriata naro marminggu apala di bagasan sadarion songoni dihamu saluhutna ruas na marminggu melalui live streaming di Ganup Bagas Tabe. Marpardomuon nang ditotopon huriata bahwa bulan September 2023 gabe bulan diakoni ni huriata lau papungu dana hita marhite padurungon nunga mardalan ditolu hali parmingguon jala sadarion ma songon puncak minggu parpudi nalaho papunguhon dana tu ulaon asini roha. Tunapogos na mabalu dohot na suda gogo na marsahit songoni tu aga danak na sopot somarama somarina.
bantuan tu namar sekolah na hurang mampu, dohot di bidang kemasyarakatan dong nang songoni dohot kesehatan. Molo taida do di anggaran ni huriata HKBP Rawamangun ima anggaran diakonia tahun 2020 godangna 1,3 miliar. Menurut data pengeluaran Naung Mardalan, mulai sian tahun huria sahat titikion nunga Mardalan isarana tu namoding 64 halak manang godangna 224 juta. Tu namar sahid 120 halak godangna 42 juta. Tu napogos 30 halak godangna 165 juta. Saluhutna totalna 431 juta. Ima dana nang pinasahat ni diakoni sosial di huriata tuaka ruasna. Amanginang songoni anak konami na poso bulung namar minggu di bagasan sadarion huilalahami porludo pabotohonon tatuhamu dana nang tarpapungu melalui amplop diakoni dohot kantongan nang transfer naung diwagihon ditolu hali parmingguan godangna 151 juta. Alai nang pe songoni dope godang natar papungu hita sian hami mewakili diakoni mandok mauliate godang tuhamu saluhutna ruas ni huriata HKBP Rawamangun disaluhutna partisipasi muna. Anggiat mamardalan ulaun asiniroha na di tonga-tonga ni huriaon jala di pasu-pasu tuhata aka naniula ni tangam muna uhud gabe parasiroha mahamu. Songon ede korni diakoni rap mahita umbegesa.
Dameni debatana sumurung siat saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marsaur di bagas na pinarbedian naon doho sudia makadamang dainang na marminggu lewat live streaming. Songoni pesta puncak ni diakuni doho parheheon ni akan kota remaja sahak matabi sian hami salu na pangulan ni huriata tu sudi hamu kadamang dohot dainang horas madita. Berita nauli di minggu tasadarion tersurat di Sada Musa bid 2 ayat 15 Rodi 22 songonom mahatana. Jadi nina debatama madok sinoak ruar maho sian parawi ho dohot zolmam dohot akanakmu dohot zolmani anakmu rap dohoto paruar ma rap dohoto nasa binatang sian nasa namar daging akka pidong dohot pinahan dohot nasa nama jirir dia tanoi asa rudut nasida zalalam torop di tanoon. Jadi ruar masinoak rabdot anak na dohok zolmana dohok zolmani akka anak nai. Ruar masian parawi dohok sudi binatang, sudi guluk-guluk dohok sudi pidong, sudi nama jirir di tanoon masibuan macam nabi. Dungi di pauzak sinoak masada langgatat di jahuba. Jadi dibuat sian nasa pinahan nagajing, dohok sian nasa pidong nagajing, bayan pelea situtungon, pelehonon na dilanggatani. Jadi dung dianggo jahuba uap na hucusi, nina jahuba madibagasan rohana. Dang beulahakku manorui tanaon ala zolmai ay najak do pikiran ni rohani zolma sian si ete honna jala dang beulahakku mangaragehon nasa na mangulu songon na hubaini oppe saliling adong tanaon dang jadi macohot saburon dohot gotilon ari ngali dohot ari las, ari logo dohot rodoniari, arian dohot borngin. Ima sana. Hamuna kadamang dainang hahanggiku pinaribot di bagasan gorni Tuhata. Di minggu tasadario di jauhod dohita du sadatema di pasuang debatado ngulu ni zolmai. Tuhan memulihkan kehidupan umatnya. Jala masih rai-raina doi dohok minggu di sardok HKBP sadarion ima minggu ekologi. Patuduhon sensivitas ta maradupon akan asana tinopa. Akka suasuanan, akka pahapahanan, sude lingkungan di nahumaliang hita. Alai disungguli turpuk zamitan atazahaud dozolo dimulanai, mokus ni zolmai, mangaragehon sadok portibion, pola songoni muruk ni jahuba, parohon air nasumar, air bah yang dahsyat,
laho mangago sudi nasana mangulu di atas tanoon. Mulu tajahajo satokin biduonom di juruni turpuk taon di gobarhon panurak dong, seolah-olah menyesal Tuhan menciptakan manusia. Pati hutop pamazolmai alani hazahatonna do alani neang nirohana mangalo sakap ni Jahuba na mangingaton pertibyokian ikod dalallaho masih haholongan hape gabe dipakai nasidai laho mangago nasada dohot na asing digobarhon panura sada musaudo nauposi aidada holan zolmatu zolma benasida masih asapan halai nunga antara ni zolma meredopod debata ibanna didok debata tu sinoak pazong-zong parau dungian no masuk mahita tu parawi sasodak kita gabe sirge terge doi si geok goi girik ni pinggol ni bangsoi dui hati hai ala dang siat dang masuk torohana jala melalui dok sinoa honauhum mahita mululang tauloi Jahuba ipgb geok dihilala mekelekel tong nasida manguru-uru sinoak ala hatana sosiat turohana dohot tu pikiranna laho mangoloi debata. Hamuna kadamang dohot dainang terutama anak-anak muda remaja sikap pertama yang ditunjukkan oleh Nuh meskipun seluruh orang banyak tidak lagi percaya kepada Tuhan. Ini perlu dicatat oleh anak-anak muda remaja yang perheheon hari ini, yakni Nuh tampil beda dengan seluruh orang banyak. Dia tidak mau merasa kecil hatinya kalau tidak sama dengan orang banyak. Nuh tidak merasa ketinggalan zaman kalau tidak harus sama sikapnya dengan orang banyak. Sikap dari Nuh ini yang tampil beda dengan kebanyakan orang. Sesungguhnya inilah sikap beriman orang percaya yang memiliki sikap sendiri, memiliki integritas sendiri, tidak harus sama dengan orang lain. Oleh karena dia taat kepada Tuhan yang mengasihi Nuh. Oma perzolo pasuang ngulunnya kazolma di hasianganon asa radehita memiliki sikap sendiri marujahat tuhatani debata sopola ikut tersandra ibana payhutihut sikap nina torob ibana maralo do tuhata batak tai nama dok dia namasa ima niula, tapi Ayub tidak mau begitu. Dia memiliki sikap yang jelas. Nah, kamu remaja, kalau kamu betul-betul perheheon sekarang, belajar dari Nuh pertama-tama, tanda kamu betul-betul perheheon, miliki sikapmu sendiri, tanpa harus ikut-ikutan, sama, apalagi terbawa-bawa dengan sikap kebanyakan orang, apalagi itu tidak sepadan
dengan kehendak Tuhan. Dungina paduahon behahi ta memulihkan ngulunya kazol madison. Mula tapamanak naking hamuak kadamang adong ko namat say sederhana. Dung didok Jehovah tu sino ruar mahodohot inatam. Anak komu dohok jolmana paromen na maksudna. Dunginya kahewan-hewan ipe rap ruar masibuan macam mabi. Anggo dia kana masya tusan dina kamar keluarga macai bagas tu lapatan nonati. Masibuan pasangan nabi tu bagas joroni debata. Mertua maka bawa akaparopuan narap sauduran rap hudul mangoloi hatan debata tu mangihok katana. Mertua maka lansia sona sumurung tawone dili lansia arjonate molo toktong rap pamu tumopo bagas ni Jehovah masibuan pasangan nabi malay romaray nakta au nga mabalu isma pasang aku inna rupane adong ko pasangamu na tong tuhatay padi tapi buih matok pasangamu dohotaka situa masibuan pasangan nabi pasuang ngulu ni zolma lapatan na marhite-hite na berpasang-pasangan non unang sarihon holad dirim. Sebab sehebat-hebatnya kita dalam hidup ini, sesungguhnya kita tidak dapat hidup sendiri. Ahamanian haurangan ni siadam di porla edinia te, ngasude dilengkapi tu hatta sian ari perzulu sahat tuari bali medarung nahurang. Halai sesongon nahira sozol madoro horoa huduga tahila lapak lalani siadam hati hai. Di ida Tuhani iban nagawe di bae masada boru-boru bahen akupna laho madongani ibana. Anak-anak muda juga carilah pasanganmu tapi sepadan dengan firman Tuhan yang percaya Kristus sebagai juru selamat. Jangan seperti banyak orang juga yang konseling. Kamu sudah punya pacar berapa? Baru 10 amang. Lalu yang pertama sampai ke-5 dan ke-5 sampai ke-9 itu amang saya sampai nomor 1 sampai ke-5 coba-cobalah waktu itu berpacaran dengan orang yang tidak percaya sama saya supaya saya menambah orang percaya. HP bagaimana litun? Seolah-olah dia menjadi orang yang baik menambah jumlah orang percaya. Jangan kamu kira tenagamu, usahamu, berpacaranmu Tuhan kehendaki untuk menambah jumlah orang percaya. Tuhan memiliki cara untuk itu. Untuk membawa setiap orang yang percaya sepadan dengan kehendak berpasang-pasangan. Karena itu gadis-gadis yang belum ada pacarmu, diberkatilah engkau. Setiap laki-laki yang melihat wajahmu jatuh hati, jatuh cinta, bukan terutama oleh karena wajahmu, tapi karena sikapmu yang terpuji. Demikian juga dengan laki-laki anak-anak muda, diberkatilah engkau juga. Kalau susah dapat pacar, melihat wajah perempuan pun kamu sudah keringatan. Tapi kalau kau doakan itu dalam terang firman Tuhan, ada kontak batin yang mempertemukanmu. Maka Apostle Sending yang akan kita gelar 7 Oktober, kalau memang kamu rindu dapat jodoh yang sepadan, hadirlah. Beritahu temanmu, tapi jangan beritahu lagi kepada opung-opung yang sudah.
Karena ketika kita buat ini program ini ada juga pertanyaan walaupun mungkin secara tidak sengaja tapi melucu di Parhalado, karena ada juga Parhalado yang mabalu, laki-laki dan perempuan. Lalu mereka bertanya, amang buludo tami? Buido alai madongani ma. Tuhan menghendaki agar orang percaya itu jangan pernah hanya memperhatikan diri sendiri. Kalau tadi kita mendengarkan penjelasan dari diakonia kita khusus untuk solidaritas gereja ini kepada orang sakit, keluarga yang meninggal dunia, dan yang taraf ekonominya patut kita bantu, sebetulnya di angka 600, tapi 3 minggu berturut-turut masih kita dapat 150. Hari ini tidak ada yang mustahil. Itu kita penuhi, amin. Jadi saya juga pernah mendengar sebuah pepatah, apakah ini tepat bahasanya kurang tahu juga. The river never drink the water from himself. Dakkeaolo nina sungai menginum air na mardalas ya dirina sendiri. The fruits never also eat the fruits itself. Dakkeaolo perbuena tonggina tabu mangaton dirina sendiri. Halai mangaton yaka zol manatorop asa sehat ibana asalas rohana tabagajang umurna do lanak kanas. And the sunshine never sun himself. Dakkeadong heamatan yari bicar sumurdangi dirida. Jala bunga nauli semerbak bunga yang harum tidak pernah memancarkan aroma wanginya untuk dirinya sendiri, tapi untuk orang lain. Bani mau lihat ma dia kamata do inata perdiakonion. Ope odepe yahu bigi tebu eden yang laon. Mau lihat ma ituhan. Kadang-kadang sasitong ngalahon mulo sehu pehuti ganup hari Rabu bahkan hari Kamis na pola mal-mal mengulaun-ulaun diakonia di Huriata. Semuanya itu mereka lakukan sebagai persembahannya yang tulus kepada Tuhan. Iban na jarang-jarang go perdiakonia mersahit. Song pengalaman ni si Daud idui tiki pogosi bana di pangido debatati bana ale Tuhan nungahon alililau lehom majodiau pangurupion laho mangalo nasana adong diau. Hapero debata ditongos akazol mana pugus akan marsahit akan sumber dihadiha dungi doko si Daud ma ayo pangido Tuhan gogo do si pangano lehono mudiaunian hape tongo so tuau akana mersai. Tapi ternyata disitulah letak kita berdiakonia. Saat Daud menolong orang-orang miskin, dia dikuatkan, dibangkitkan semangatnya. Saat Daud memberikan penghiburan bagi orang-orang yang butuh penghiburan, saat itulah hatinya juga dihiburkan oleh Tuhan. Saat diakonia juga mungkin sakit, gali pamatangmu, hapetong disuka-suka holau manobo akan marsahit, tiki merdalan ho merkeringat, hapelas disido magwaka sahit. Aletok taingo ulannya postel bidu onomi, tulu syarat ni akan merdiakoni di Huria, dia mitahe.
perjulu dengan baritana. Tidak ada berita yang tercemar dengan baritana. Alani ko berusaha do hita nomor dia kunyon. So tunggabi marzamitai hita tuak kadongan HP berita ta songan susuri na berita ni na taong inalupan. Paduahon goktodi penuh dengan roh. Tidak penuh dengan kebencian, penuh dengan keinginan atau hal-hal lain, ego dan lain-lain. Baru na patuluhon patas marroha, bijak. Anggo perdiakonyo nakamangin nga sudah diapili tersurat di ulang ni apostol bidu onom. Hamu naman ay kumangapilian non. Atik pinang binoto multo sukulan duduk saya per minggu non dingo perdiakonyo dotong nangi ba tatak kasian non. Hamu nakadamang dohot dainang napatoluho pemulihan na pinasaan debata tu bangsa Israel marhite sinowak sikap misinowak sendiri adalah taat akan firman Tuhan. Tidak mazolo dia ka ayat na perzulu noak pazongzong ma parau arilugu di bangsota di Portibion mang namasa contoh ni El Nino noengon mulai suruh kita mabe parau jangan-jangan au sendiri pedohot do mekelra kalau mengandalkan pikiran alayah hidup sinowak diulaon dia tidak banyak protes terhadap apa kata Tuhan tapi dia melakukan. Tuhan juga memberikan ukuran 300 hasta. Dan apalah hubo tetakas dia mengukuran non-noeng. Tapi diberitakan dalam Alkitab bahwa Nuh juga melakukan. Tuhan memerintahkan dalam Kejadian 6 3 tingkat. Tingkat bawah, tengah, dan atas. Berarti tudu lantai mai parawi. Nuh juga melakukan. Ketaatan melakukan firman Tuhan sebetulnya itulah pintu masuk bagi kita dipulihkan oleh Tuhan, diberkati oleh Tuhan. Sehingga tidak terlalu banyak sensor pikiran dalam rangka melakukan firman Allah. Ketaatan oma di minggu tong ekologion laho pesuang ngulunya karena persea di bana. Nang pesipata maralo tu bagasar roha doh ate-ate, tapi saat kita melakukan firman Tuhan, disitulah kita dijawab mengapa Tuhan memerintahkan meskipun ada kadang yang tidak sesuai dengan pemikiran kita. Jadi tergabe bui banyak kalau terupain tersono merasi Petrus tikina merdada di sisi ini, tawi Romaho Petrus merdala rapunau. Tapi ketika pertama dia menginjakkan kakinya maka dia semakin jatuh terdalam. Karena dia ragu. Alai dong di papos rohani tu hatta Yesus ibana yakin ibana mardongat to kuaso di Kristusi dungi mardala mangalak ibadah dia taat melakukan apa yang disebutkan oleh Yesus, saat itulah keraguan-raguannya terbuang. Lalu dia bisa berjalan di atas laut yang dia akan lalui. Hamunak kadamang dohot dainang menurut berita ada dua versi memang taringot tu ari udan air bah. Ada yang menyebutkan 40 hari lamanya hujan terus siang dan malam tanpa berhenti. Mulai Jakarta sadari pero udan nga Abinong bete. Tapi ada juga sebutan tafsiran yang mengatakan 150 hari. Mulai 150 hari, tulu bulan manuangon lati.
Berarti 3 bulan udan dakya so aria dohot borongin. Memang ada beberapa penafsir yang menyebutkan bukan 150 tapi 40. Lalu banyak orang mempertemukan keduanya. Mungkin benar juga 40 hari 40 malam. Tetapi 90 hari lagi lah air baru bisa surut. Sehingga mereka betul-betul tenggelam dalam air bah itu. Sebuah keadilan yang maha dahsyat dari Tuhan menghukum yang salah di satu sisi, tapi menyelamatkan orang yang benar di sisi lain. Agabi malua ma sinoak rap dohot anak konna dohot akapahapahanan. Bahtera Nuh itu Bapak Ibu sekarang adalah kerajaan Tuhan, rumah Tuhan, gereja Tuhan. Bait Allah dalam hati kita masing-masing. Kalau kita hidup di dalamnya, kita hidup penuh dengan sukacita bersama-sama dengan Tuhan. Keempat, Tuhan memulihkan hidup orang percaya, ayat 20. Dung ruar sinoak siap parawi ahama perzulu diulahun ibana. Taida mazolo amanginang ayat 20. Dung ruar mana perzulu. Jaidang pitor akan asing diredo tibana, dang pitor si pangano diredo tibana, di dia ma pangalopaan dok lain-lain alai ayat 20 madok dungi. Di pajok sinoak masada langgata di Jahoba. Jala dibuat sian nasa pinahan nagajing, do sian nasa pidong nagajing, bahen pelia situ tungon, pele hononna di langgatani. Sebelum dia memulai seluruh kegiatannya, yang dia lakukan pertama-tama ialah memuji Tuhan, menaikkan mesbah, persembahan ke hadapan Allah. Betapa bahagianya seorang remaja yang perheheon hari ini. Nanti kalau Tuhan memberkati engkau jadi sarjana, jadi pejabat, pertama-tama bersyukur kepada Tuhan. Sekarang di kota contoh banyak memaknainya begini, Pak, ini gajiku yang pertama. Dia mengira bapaknya itu seolah-olah mau meminta dia, itulah marilah. Gaji pertama, selama ini Bapak sudah banyak habis untuk uangmu berkuliah. Tapi ayah yang bijak berkata, nak, karena itu gajimu yang pertama, persembahkanlah kepada Tuhan. Jailam tabba maholong ngirohan anak konnang tua munga. Ay dada holan na pasikolahon hape munga itu anak konnai. Di bagasa persekolahan akademis, tapi di persekolahon dan di bagasa pertodiona mengajar-ajar ibana, menugu-nugu ibana marujahan tuhatani debata. Halaniro dakya sirang nang si noakon siya lingkungan na, termasuk dohot flora, dohot fauna dipelihara ibana. Itu berarti satu tanda orang yang benar, yang bijak di hadapan Tuhan, dia juga bergaul mesra dengan alam lingkungan, dengan ekologi, dengan flora dan fauna. Au sendiri hubayakot do gereja taha kebipi rau mangunon, hubay majoguarna cocok apa tidak nanti kita renung-renungkan lalu. The Garden Church, gereja taman. Meskipun kita di pusat kota, tapi kalau kita mau semua, bukan mustahil HKBP Rawamangun yang sangat padat penduduk dan panas di tengah-tengah kota ini, kita wujudkan menjadi The Garden Church di tengah-tengah kota ini. Tahun lalu saya sudah minta kepada warga kita, persembahkanlah satu untuk satu rumah tangga bunga yang paling cantik di rumahmu. Jangan yang jelek.
Ope hupangido mo jotu hita. Molo marulang tahun ho amang inang pahopum 70 tahun, 75 tahun. Pilih madusada bunga, naubalga, namat sayuli. Pelehom metok tu HKBP Rawamangun. Atau kalau kau sudah menjadi seorang pejabat, seorang staf yang baik, mudah-mudahan nanti. Sehingga kita betul-betul merasa memiliki terhadap gereja ini, gereja yang nyaman, gereja yang sejuk, hati kita juga sejuk. Damai, tidak ada lagi pergutu-gutuan di Rawamangun ini. Kepekaan ekologi di HKBP Rawamangun, pernah juga saya ungkapkan kepada seorang lansia, karena kadang-kadang saya juga mau menyapu gerbang kita itu, ada yang dibereng hamu. Ala gudang luisi putungi sigaret. Alaina perpudion berek kamu ngalam magwe. Karena beberapa orang dari lansia yang suka juga main catur di situ sudah berhenti untuk merokok. Nang sudah hitanian merpadat tu bagasar rohat tabi naso jadi sahalak pesan hitam marisap di tongan gereja. Apalagi mabolok ko putung nih sigaret na tapi dibuat. Nangakain ada paropua pe mololokot tisum tubuh himi, apalagi tu lipstick mi, sakui majoinang, sakui, dungidung di sakui dainang, buat manusia notu inganan ni sampah, asauli, mensano in corpore sano, dalam jiwa yang sehat terdapat terbalik go, dalam tubuh yang sehat tulu minguna salpu saya nak kok mau tu lantai saya lantai 2 lantai 3 garijaun tang mata rotak nga. Adong may doha permen lokos sukoni rupani. Au sa diri tang nyamak kulala. Anon haluar minggu haruar majuamu tu lantai sada 2 doho tulu hudulah hamu satokit di kursi disi. Ngamat say ulin wangi diurupi dohot erteta. Alai muladong disi contoh bukus ni permen. Cobalah kita membiasakan itu untuk mengantongi lalu membuangnya. Memang ada pegawai, ada Mas Jono dan lain-lain. Tapi tugas tanggung jawab bukan Jono yang diminta dari kita sekarang. Tapi dari kita masing-masing. Lamuliman notong nang gereja tau di sebelah kanan saya ini. Tinggal 10% lagi kita buat The Blessed Garden. Taman bahagia. Asa sabil diapil do ayakna dunging gabi hira tamam menon marfut matong anak kotesi daripada di mall marfuto ya kana kotaon nang go marfuto ina si di gereja. Dungi di serme wah Rawamangun enak bergereja, Roma pergereja. Ala satu sonari yang datang bergereja di HKBP Rawamangun sesuai data yang ada di Warta, kalau data kita itu benar, masih di angka 35%. Ala ruasta dana satu tua nak pei kusipedengkana DPI memang di angka 9.000. Kalau data yang masuk setiap minggu masih 3.000 sedikit, 35%. Doh mahita tongan nolaho pauliulihone. Di bahani hamuak kadamang di minggu ekologi sadarion. Lamlas marohata padimudimu nak kaparsaurata huriata kompleksta nang jabut tabi. Yes saluhna.
ai ido tong marsormiton ias ni roha nang paranget tapi. Selama perheoma nang dianakon nami remaja. Khotbah ini sungguh tepat dengan khotbah dari Nuh. Yang Tuhan berjanji tidak lagi menghanguskan bumi, lalu Tuhan memberikan satu tanda busur berwarna-warni yang waktu SD kita bernyanyi, pelangi-pelangi alangkah indahmu, merah putih hijau langit yang biru, pelukismu agung, siapa gerangan, pelangi-pelangi ciptaan Tuhan. Anak-anakku remaja, ada dua pesan melalui lagu ini. Pertama, pelangi yang berwarna-warni itu indah. Sehingga kalau anak-anak muda remaja kita bergaul dengan kepelbagaian, dengan kemajemukan, dengan sikap orang-orang yang berbeda dengan kamu, terimalah itu dengan penuh syukur. Tetapi kedua yang terpenting ialah kalau Tuhan berjanji dulu lewat pelangi ini bahwa busurnya akan ada sampai sekarang, dan kalau hujan mulai datang bahkan setelah itu, kita bisa menyaksikan bahwa busur itu masih ada. Itu berarti Tuhan itu tetap hidup sampai sekarang. Amin. Bukan dongeng. Tapi Tuhan itu betul-betul hidup sampai sekarang. Selamat manang di diakoni huriata, pergugui Tuhan mahamu rap doa taka perhalado makubasi huriai, songon dokon nyamata Lucius Siahan, tokoh diakoni di HKBP, diakoni aido patni huria. Lamatan namul sumardalan diakonia mekatek ma huriai. Jadi menurut lamu gomos diakonia hapi mardalan lam ulido pakni huriai. Lahu madungdung akaruas ni huria rapdo taka perhaladu. Martang yang maita. Mauliate jala puji-pujian marohanami di hawali Tuhan. Naung mamornohi roha roho ate-ate nami marhite-hite hatam nabadiai. Mangalihog gugunay baru di hami. Pasuang hosa luza. Pasuang hosa na mahiu. Pasuang hosa na sorat marozahat tu hatam nabadiai. Salu na ruas ni huriam dia kainganan na maragam. Dia kahaluzaw na sida, hasoraton na sida. Dia kanamahiu hatamima. Pasuang hosa luza na sida sa daryon. Asa di bagasan gugunay baru na sida madalani akka ari-ari ningoluna. Homali Tuhan na pasuang hosa luza dia karuas ni huriam na tongom marsahit. Dirawat di rumah sakit Tikion. Nyonya si Mamora boru si Rigar. Nurmala boru si Tohang. Inanami nyonya si Tua Bistok Hutauruk boru Tobing. Ferry Gustav Taruli Panggabian. Maralina boru Hutahayan. Si Tua Julianus pensiun. Daniel Erik Siahan. Marslina Boruhutahayan. Tiamsa Borusi lain. Nyonya Siahan Borusi Mangucong. Rap dohot akan atongon di bagasan perawatan di Jabu Nabi. Ape homma Tuhan tangamu na labok naguk huasoi.
laho mangenet sahitis ya saluhut pamatang nasida. Ho mamaldapol rohana doho ate-ate nasida ganup. Asa sudah pakilalana. Sumuang hosaluja. Dapat gugunay baru. Lumubi di bagasan hiras ni rohana sida Tuhan manguloy hatam nabadiyay. Pasu-pasu iyan akon nami remaja na tungo parheheyo di bagasa tikyon. Marsiazar siyan hatam barita ni Sinoak di bagasan hasitongan na sida siyan haposoon na di bagasan pangoloyon na sida mangoloy hatam nangpe olo si patamaralo tu na pinikiran jala say jumulu hami nang yanakon nami remaja pe patupahon parsubahon pelean na mangulu tuhara jaummu songon sinoa rabdoh keluargana tukso diulaibana manangahan na asing dung ruar siap parawi ia sojumulu pazongzong bagas pamelean tu debata nang pelua honibana sian parmarani pasu-pasu nang akan akon nami remaja marsihohot di haporsiona maribu tahun nasal pudo di pada toko nasuzari birage honommu nasana mangulu jala di bahe kodo tadani pada mi marhite-hite halibutongan busur na masibuan warna nabi sahab tunuaeng di ida mata nami doa di Tuhan halibutongani lapatan ni dada holad jaji fiksi dongeng nanidok ni Tuhani naujui alai sahat doi nyata real sahat tutikion rodi ujung ni hasyanganon. Oleh karena itu jadikan anak-anak remaja kami betul-betul menjadi anak-anak yang sungguh-sungguh percaya dan tidak akan pernah ragu sedikit pun akan firman yang akan mereka dengar. Pasu-pasu manang diakunia ni huria mali Tuhan nang hubatu pahami pesta bulan diakunia sebulanon. Nunga dipelehon akar ruas ni huria marasam 150 juta dituli minggon. Laho menutupi si patupaun ni huria madungdung tu akar ruas ni huriam na dibagasa pardangolan, dibagasa sitaonon, dibagasa parsahiton, dohot dibagasan hapugusun secara ekonomi. Sai pasu-pasu ma Tuhan ruas ni huriam nang pasahato ni pasu-pasu akaulon na siapari pasu-pasu nang akayana konna manang didia pinasida maringanan jala di bagasa tikyon disakkai pirohanami ma Tuhan lau pasuk-suk ko ni anggia boi Tuhan boi manikopi nanayang si patupaon nami di bahini ukap rohanami Tuhan songos sinowaki na ruar siap parawi say jumulu ibana pasahat to pelian na misbah dibangun untuk persembahan kepada Tuhan. Asi maroham mali Tuhan. Say homa totong na mamasumasu sa luhut na kaparsoran nami di huriaon. Asagay bi huria na sonang na dame sudi hami sa nami metrudia kana tua-tua. Masya holongan makahulongi huriamon jala gabi pasu-pasu nang natuhu maliak kami mauliate madiho Tuhan laos lehom marihami roha nara kepekaan ekologi laho makahulongi akasuasuanan rodi akka pahapahanape ay ima sada tadda
na porsea situ tuhami di bagasak katam. Ay marhiti-hiti akka suaswanan bunga nauli na semerbak laos ido tong mga lehon di hami pasokan oksigen mga lehon hami marhosa denggan mga bolokon hosa ng luja huhut menghirup udara yang segar asagabi sonang masyarakat nami sehat nang huriam, sehat sa luhut na nang akaruas na, nang pedi kota na jujut mengadupi tantangan ekologi marhite El Nino do lan akanasi. Nungana nililing na Tuhan hami di tonga-tonga ni masyarakaton dang roudan di banunga mahiyang akka duhut-duhut tu padiba akka gulok-gulok akka cacing nabuhi mga lehon kesembangan ekologi gabi mate asi marohamali Tuhan marhiti-hiti kepekaan ekologi di hami ganuk marsada-sada di tonga ni ulaon di jabu di balia do di jabu namibe sai tongo somo maudan di tikina mamornohi sudina humaliang mamornohi akka tano mamornohi dalan mamornohi akka suas-suanan dohot akka inganan perkerejuan nami akka usaha asa tubuh dengan ditikina jalan berperbue dengan ditikina gabi sonang hami suharibu-ribuan maka sagaton asin roham dohot dengan nibasa. Mula mahamian no Tuhan siya bagas doromon, loas mahami muli di bagas dami do las ni roha, jala melotung adong akabuban di bagas roha nami be, buat may Tuhan. Asa sonang roha nami, marulupulup to dinami, ala asi dohot holong ni roham marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede maita. Dalam simbolus
kondiku salbu maluhuna hamalu kami arbiti mauso warani Tuhanku namoso haposan momoto kusi oh sohu halu pahon audong manong ihon audong manong ihon oh sohu halu pahon audong manong ihon dos marohami Landong-landang terpanasahon oleh Tuhan Yesus mau sakit oh sohu halu pahon audong manong ihon audong manong ihon oh sohu halu pahon audong manong ihon dos marohami aliak kadongan say diukapi marohamuna laho majalo aik hatigoran dohot hadameoni nasian debata Amin. Tay parbukoy mahami kalitan. Tapaloas manguluta di perhasyang debata gabi aik nama baor mabuan hati gorat dot hadameo tusudi dongan dohot saluhut akan tinoppa di bagasan hasusaan. Amin. Tay parbukoy mahami kalitan. Merdalam mahita rapon sudi dongat zulma songos sada keluarga nabalga napa rohot dengan basani jahuba tu saluhut na tinopana. Amin. Tay parbukoy mahami kalitan. Ali di bataman namin na di banwa kijang odo haroroan ni saluhut silahul-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus. Kupasahat tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajawmu di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami gudang nisi lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mardo mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Masana lehoni kondirori pamataku
manamina di benua gijang, sai pinar bedia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di benua tongaon, songun na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Amin, amin, Kurian itu hata, sudah kami pangula, termasuk parheo remaja, songoninang diakonia, pasahaton tabi selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tuhan memberkati. Shalom, Horas.